Hornbill Local The Weekend Horn entute tengteng leh mipi hongpaikhawmte tengteng na vek un chibai ka hon buk ahi. Tuni a i program ding uh ahihleh Paite laipau sinsakna ahi a, hiai a hon sinsaktu dingin a heutupa N Thangzamang, amah ka kiangah om ta a. Tuni a hiai bang i sawm ziak uh ahihleh khangthakte lakah tulai in a mobile phone i chih a thang mahmah a. Hiai tungtawn a message kikhak hiam ahihkeileh a tuamtuam laigelh dan toh kisai bang naktakin a hon effect pha ban a. A shortcut a gelh chih bang ahihkeileh a spelling taktak di bang leh theih zoh nawnlouh khop a khangthakte lakah om ta ahihmanin a hiai toh kisai ngai poimoh a, tuni a heutupa N Thangzamang in hon sinsak ding ahi a. Huai banah tribe tuamtuam tengkhawm i hihna, tribe tuamtuam in a literature society tuamtuam i na nei chiat a. Hiai toh kisai in a lunglutna kuate hiam chih tuam omlou in a, a lunglut peuhmah in a Hornbill office ah, i office timing hun sungin a a gen theih ding a, huai banah mobile number 9862830178 ah chiklai peuh a hon thuzak theih ding ahi chih leng i kitheisak ngal a. Hiai toh kisai a tuni a sinsakna hon pe ding heutupa N Thangzamang a mun luah din i sam ngal a, aman hon hih bangbang entute'n leh dot nop hiam, kup nop hiam i neihte kup theih gige ding, dena mobile number kon gen 9862830178 ah chiklai peuh in a hon kum le uchin welcome gige ahi chih kon gen di. Tuna heutupa na hun hon la leh. Hello, Hornbill Cable Network a hiai channel entute na vek un a chibai ka hon buk ahi. Kei Mangnaulak ka hi. Tuni'n a Paite laipau literature toh kisai kikum dingin i kisa a, tunung in leng hun lemtang i neih bang zel in a sutzop ahi ding hi. Lamka khua leh a sehvel a teng Paite, Kuki, Hmar, Mizo, Zo, Simte, Gangte, Vaiphei, Tedim, Chin, Kawm leh a dangdangte, Tibeto-Burman pau paidan zui a pau, tonal language, i awsuak toh kituak a gen neite i hihman un a pau leh ham paidan kibang neite i hi uhi. English in a thumal gawm leh khen toh kisai buaina bangmah a neih louh lai in a, eilou in bangte gawm a, bang kammalte tuam gelh ding hiam chih i buaipihte laka khat hi ahi. Paite pau pansan a kikum ding i hi a, i pau paizia dena i gen bangin a Tibeto-Burman a kipan i hihman in a kuapeuh pau kitheituah vek i hih toh, Paite pau zanglou namdangte ading leng phatuam ngei ding a lamet hi ahi. Lai i gelh chiangin a, i pau khiak chiang hiam, i hon gen chiang hiam, theihlouh man a hihkhelh khak i hih ding lau in a hiai toh kisai kipanpih theihna bang om hiam chi a panla ding a kisa i hi. Manipur Board nuai a Major Indian Language mahni pau a sin thei chiat i hih banah, Paite subject ngial class 9, 10, 11, 12 tan a kisin i hih tak manin a student te adin a poimoh diak ding hi. Hoihtakin i na ngai ding a, a diakin a hiai tungtawn a class la toh kibang i hih manin a, class 9, 10, 11 dan a i gen, class 12 tan leh BA tan Paite subject a tawite ading bangin ngial hou phatuam dingin a lamet huai hi ahi. Tuni a i thupi ding a i tel hi Paite laipau kichi ahi a. Paite laipau sinna i chih a, a thupi pen dingin a Paite pau, i pau khiak dan leh gelh dan chi ding i hi. Paite pau, i pau khiak dan leh gelh dan chih thupina i la ding a. Sinlai naupang a diakdiakin a policy khat zui a literature sin ding i hih manin a, ei a sin khalou kuate hiam i om khak a, hiai channel en khate'n leng phatuampih ngei ding i lametna toh, hiai bang buaina nidang a leng ana kituak sek khat om hi ahi. Naupangte'n a Paite Literature Society kichi, Paite laipau sai pawlte'n a policy a guan uh subject, Class 9, 10, 11, 12 a naupangte sin ding a a guan uh a hon sin ua. Hiai subject ana thei khalou leh ana zui khalou kuate hiam midangte'n a ut bangbang uh hon gelh chiang un, naupangte'n a, "E, ka sin lai diklou hi," chi in a amau hi a hong patau khonung sek uh hi ahi. Huaiziakin a PLS in a student te sin ding a MIL subject a bawl, sin khalou kuapeuhmah hiam in leng phattuampih ngei ding in a i kideihsak hi ahi. Tulai in a internet kichi hi i hah zat mahmah ta a. A diak in a Facebook bang, WhatsApp bang, lai i gelh chiang in a i lehkha gelhte, very short form, i chi hiam aw, slang word, tomchik, vowel tanpha leng zang lou in a, i na om sek a. Ahihleh huaite hi mun dang a i va gelh chiang in a, hiaite hi zat baihlam mahmah hi ahi. Etsakna ding in a, hiai bang in gelh ta lehang. Maw chihna ding mun ah M i gelh a. Ahihkeileh om khong i chi a. Ahihkeileh kon ngai lua bang chi dek ta zenzen lehang. Hiai kha khenkhatte'n hichi khong in a slang deuhdeuh khong in a i na gelh kha sek a. Hiai hi pau piching dan a, lai pau piching dan a i va gelh dek chiang in a a ching theilou hi ahi. I pau kichi kha vowel a tel teitei a ngai a, hiai hi a kin leh buang a thil i hon gelh chiang a, hiai bangte i hon gelh khak hi. A dik kei, hiai pen kha, hichi kha chi ahi kei chih pen zaw, WhatsApp khong i hon zat a, Facebook khong i hon zat a, huaite i gelhte hi ahi. Hitamah leh lai pau ding in a hiai hi kim zou lou hi ahi chih kha i theih tuak hi ahi. Huai chiang in a poimoh mahmah Lamka leh a sehvelte a ding a tuni a hi houlim ut i hih diak ziak in a, namdang toh tengkhawm loute a ding in a pau leh ham toh kisai bang kepbit leh zat dik baihlam mahmah ding hi in ahihna lai in a, ei loi lak a tengkhawmte hi pau kithei tuah vek i hi a. Paite in Paite pau a zang a, Mizo in Mizo pau, Hmar in Hmar, Kuki in Kuki, tua bang zel in a, nam dangdang in leng amau paute zang in a. Kei Paite ka hi a, ken unau Hmarte kiang hiam, Mizo kiang hiam, ahihkeileh Kuki kiang hiam ah ka pau in ka pau a. Amau leng amau pau mah in a hon dawng ua. Huai hi koi khat a a hoih mahmah, kitheihsiamna mahmah hi ahi. Namdang mi khenkhat unau Nagate bang en lehang, amau pau kithei tuah loute ahi ua. Pau common khat a a zat ding uh pau hi zong tawm ahihman un a, eite a ding in a huaite hi buaihuai hetlou hi ahi. Etsakna khat ka hon gen ding a. Di Phailian a unau Kukite a khosa ua, Paitete toh a tengkhawm ua. Ahihleh hiai bang pau kam a hon zang ua. Ipi na sei ham? Ipi na sei ham ka thei sam a. Hiai hi a diktak in a Kuki pau a ding in a ka thei sam a chih om kei leh kilawm hi ahi. Hileh leng hiai Paite pau a hong kilasawn hi kha ding hi ahi. Neu lai in football i kimawl a, football i hong kimawl chiang in a, a lai a a pantu ding i hon en a. Kua a hou ding, a houtu ding, a houtu ding i chih kha, hiai a Meitei pau a houba maw. Meitei pau apan i hon lak sawn hiai pen houba hong hi nawn hi ahi. Etsakna hiai hi ka hon piak ahi a. Pau dangdang khenkhatte bang leng en lehang, hiai lou a dangdang leng i theihlouh kal a i hon zat khawm om thei hi ahi. Huaiziakin a koi khat a, den a i gen bang in a, a hoih mahmah a bat lai in a, i kim leh kiang i tenpih paute i theihlouh kal in i va zang a, ei pau thahdah bawlna bang hong suak thei a, khatveivei hi, huaite hi i pilvan mahmah tuak hi ahi chih kha i thei ding ahi. Midang pau dangte pau i va copy. English a colloquialism i chih, eimah pau bang i zat, ei pau bang i zat det leng a om lai a. Ngaihkhawkhuai mahmah bel, midang in a, a pau pen diklou pi, i pau pen diklou pi a hon zatpih uh. En a huai diklou pi a i zat khak, dik mah bang a i na ngaih gige, ahi bang bang a i na zat det mawkte huaite hi ahi. Hiai hi English in a dialectical invasion kichi ahi a, hiai hi ei lak ah hi a khawk mahmahte lak ah khat hi ahi. Mizote toh bang i tengkhawm a, ahihkeileh i namdang kua dangdangte bang toh i tengkhawm a. Etsakna ding in a, lawm, ka lawm lutuk chih a kha lawm, ei pau in a kipak ahi. Hiai kha, huchi hitaleh lawmman. Lawmman kha Mizo pau ahi a, Paite pau in chu kipahman. Hiai dan hi ahi. Ahi hiam aw, ahihkeileh a dang bang leng. Etsakna ding in a, Paite in a Thohtanni i chi a, Thohtanni kha. Paite pau a kha Sepatni. Hiai hong hi hi ahi. Paite pau in a i unau Dapzar lamte'n a ka va thok ding zaw a chi uh ahi kha maithei. Tangpi gen in a sem kichi ahi a, sep pen hong decline a pan in a sep ahi a. Hileleng thoh kichi hi Paite pau ah kizang vekvek lou hi ahihman in a, hiaite khawng ah i pilvan mahmah tuak hi ahi. Huai chiang in a Pasian kichi bang, Pathian chi pawl bang leng om. Hiai tung a etsakna kipiate hi Paite, Mizo, Tedim, Chin chihte khawng kammal ahi a. Lamka tual a lengte, Paite namte'n a Tedim, Chin, Mizo kammal i zat koppih hi tampi hiaite lou leng om hi ahi. Khat i en nawn lai ding a, America te leh British te kha English zang tuak hi napi in a, a pau hi kikhatlouhna tampi om hi ahi. Hiai ah saulou i gelh di. Etsakna ding in a, hiai ah American English leh British English a om a. Huai American English ah kha dawr kha store ahi a. Hileh British in kha hiai pen shop. Huailou in a, a dang khat nawn, bang ahi a, porch. En a tangpi a i gen kha veranda. Hiaite khawng bang leng amau a tuam chiat nei uh hi ahi. Huai kia lou in a, khekol bang, America te'n a pants a chi ua, British in a trousers. Hiaite apan in a amau pau leng a tuam chiat om hi ahi. Ei pau ah leng i kilasawn a, amau leng a lasawn ua. En ahihleh i ut dandan in a English ahi i chi a, tuate hi i zang khawm tou thei. A bang a, huai hi paidan ding tak hileh literature dan tak a kha, hiai pen a dik kim diam chih hi ahi. Pau kichi kim leh kiang toh, i tenpihte ziak bang, eimah pau ngei, puahphatna ziak bang, kikhekkhek thei hi man in a English te'n a dynamic ana chi ua. Pau kichi hi, kiphuah toutou, pai toutou, kikheng tou zel, kibehlap leh khang toutou ahihman in a, hiai hi om ngeina dan hi ahi. Paite pau zang chiatchiat leng i tenna a tuam dungzui in a, i gen leh i sakte bang a kibang kei a, khenkhatte diklou i sak kal in khenkhatte bang ana dik zel a, huai dan hi i paidan hi ahi. Tuni'n i hihkhelh tampi, i pau khiak leh i zatte, i zat khelh khak bang, i pau khelh khak bang om ahihman in a, saulou chik, khat leh nih i kikum ding a. A masa in a hong leh hon zat dan i en ding a. A nihna ah aw, aw tom gin, aw sau gin leh aw u zat dan toh kisai hi gen ding i hi. Hong leh hon, hiai hi verb kammal ahi a. Hiai toh kisai i zat dan toh kisai a, khenkhat a zang siamlou pawl bang om hi a theih ahihman in a, awlmoh huai petmah a. Tuni'n a hong zatna di mun ah hon zang, hon zatna di mun ah hong zang. Naupangte lak ah hi a tam mahmah a. Dena i gen dialectical invasion hi nasa mahmah ahihman in a, hiai hoihtaka sut a, hoihtaka gen chut hi poimoh ahi chih phawk in, pi chingpipi khenkhatte bangin leng, i etsakna dingin a, ka inn uah hon pawt ve khong a chih khak chiang un a, hiai hi theilou ahi, theilou na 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 chu hilh ngai mah ei ve chih hi ngaihdan om ahihmanin a, a masapen dingin a i la hi ahi. Pau toh kisai a Zomite laka Paite leh Tedim Chin pau hi a kinaih phadiak ua. Tedim Chin kammal a kizang lou Paite pau in a chik leh diktaka i zuih leh i zat hi hon hi ahi. Hong kichi hi unau Tedim ten leng a nei ua, Paite ten leng a nei ua. Hiai hon kichi pen kha a na zang khalou ahihman un a, nei hi hia hilou chih zaw i thei khol kei. Hileh leng a diakin a Paite kampau in a hiai hi distinctive tak chin ni, khentuam liauliau a ziak a san nei a hi pau kizang hi ahihmanin a, mi khenkhatte hi omna tuam dungzui in a Paite kichi ta mahleh leng hong kia nei pawl, hiai a hong kia nei pawl leh hon zang lou pawl hi ana om veve hi ahi. Thil peuhmah diklou a i zat a dik ahi chi a, a pom teitei pi mi pawl khenkhat om ahihmanin a, hiai hi diklou hita leh leng, a diklou mah a i va zat chiangin a dik thei tuanlou hi ahi chih hi theihtuak hi ahi. Paite pau zangte laka awlawl in hiai bang hi i kichituh khakna hong om manin a, hong zatna ding leh hon zatna ding hi i saulou in a i suisuk ding ahi ahi. Bangteng hileh minam thu hilou in a, hon leh hong kichi a tuamtuak hi a, zatdan leng tuamtuak ahihdan gen nuam kizaw hi ahi. Namdangte'n bangchi'n a zang ua chih hi saulou chikin i en ding. Lusei Mizo pau in a hon kichi hi en ta lehang hiai hi, hong kichi pen kha lou ahi a. Ahihkeileh hon kichi kha ron. Amau Lai pau a ka hon gelh hi ahi. Ei pau in gelh ni chi leh LOU hi ding a, RON hi ding hi ahi. Hiai bang leng i kibatlouhna khat hi ahihmanin a, tunung chiang a i sut ding hi ahi. Huchi hita leh, amau pau in va gen hita leh, ron tihsak ta che chih khong, hon hihsak in chih hong hi ding ahi a. Ahihkeileh lou kal teh kichi kha hong pai di chihte hi ahihmanin a, ron kal teh chihte khong ahi hiam ahihkeileh, zatdan tuamtuam a amaute'n hi a tuam nei uh hi ahi. Huai hi bangin a ei pau toh amau pau en tuah lehang hiai hi theihsiam huai mahmah ding hi ahi. Ei pau a i gen khelh khak, dena ka gen ka inn uah hong pawt ve chihna ding a, hiai hong kichi pen tampi takin a hong zat lou in a hon a hon zang ua. Ka inn uah hon pawt ve khong a chi'n a a gen ua. Ahihleh huailou a, a dang khat sak a, ka hon pai ding chih peuh maw. A hiai hi ka hon pai ding chih peuh khong a gen pawl bang om ahihman un a, hiai hi a dik hia, a dik kei hia chih hi sut ut hi ahi. A nawn a unau Hmarte'n a hiai hi Mizo a ahi a. Unau Hmarte'n a a gen uh hi, mi zuk pe ta, zuk. A pau a kha i et chiangin a, mi zuk pe ta, zuk kichi khong maw. Ahihkeileh, a nih nawn a, mi hung pe ta, hung kichi khong zang uh hi ahi. Hiai hi i pau a leng, amau leng a tuam a nei ua, i leng a tuam nei i hi a. Simte pau in a, hung hihsah dua, hung, hung kichi kha Simte pau ahi a, hiai pen. Hung hih, hung chiah dua, hung pai su o, chih khong bang hita leh. A pau a accent un kha thu khat gen ahihman, hung leh hung kichi hi ahi. Ahihkeileh unau Gangte ten, en kichi khong, ein kichi khong, huchi bang a kha, a zat teuh hi, hiai hi poimoh mahmah hi ahi. Ei hung chih bang, tuate hi a gen sek uh hi ahi. Ahihleh, hon leh hong kichi hi bang hi ahi, i sut ding ahi. A masa in a hon kichi kha i gen masa ding. Hon kichi hi kammal ahi a, verb ma a ding auxiliary verb hi ahi. Hiai kha amah kammal i hon gen chiangin a din ngailou, din khiak ngailou chi ni. Din khiak ngailou a zat theihte hi ahi. Huai omdan chu hiai ah pen khat a om a, hiai pen hon pe di ka chih nop leh, hiai hi ka va din khiak sese ngailou a, nasep theihte hi ahi. Etsakna dingin a hiai laibu hon pia in. Hiai laibu hon pia in a kichih chiangin a first person a gentu in a second person kianga a ngetna kammal ahi a. Ahihleh huai pen hi hon chih a hong kizat ngeingei leh a second person pen kha din khiak sese ngailou, tutmun a a sep theih. Nihna, tutmun mun a sep theih genna hi ahi. Huai hitaleh i hong leh hon kikal hi tuna en suk nawn taleh, hong kichi ahih leuleu chiangin a, hiai leng verb kammal mah hi ahi a, verb ma a ding. Hong hiai pen kha verb hi ahi a, verb ma a kizang kammal auxiliary verb hi ahi a, helping verb hi ahi a. Hiai leng verb hi napi in a khat nawn a, hiai hon toh a kibatlouhna chu din khiak ngai. Din khiak ngai a nasep ahi. Huai omdan chu hiai ah etsakna ding khat in a, huai laibu hong pia in ka chi ahihleh, hiai ah huai a mun nai a om hilou, mun gamla taka laibu om pen kha, hiai pen kha, mi khat in a hiai a kha a nget dan hi ahi. Huchi hitaleh, hiai pen din khiak ngai nasep ahih ziakin a hong leh hon hi kibanglou hi ahi. I theisiam din i gingta ahi. Huchi hitaleh, ka inn uah hong pawt in kichi toh, ka inn uah hon pawt ve, na hon pawt in kichi khong. Etsakna khat dena i hon gen. Hiai ah gelh sau ta lehang. Ka inn uah hon pawt in i chih chiangin a, first person in a second person kianga a gen ahi a. Second person pen kha a din khiak lou a, a inn uh tung theilou ahih ziakin a, ka inn uah hon pawt in kichi pen kha diklou in hong pawt in chi ahi gelh ding hi ahi. Huaiziakin a, a diakdiakin a Paite kampaute, hiai hong leh hon, hong kichi leh hon kichi zat dan a i pilvang mahmah ding a. Hong kichi din khiak sese ngai, din khiak a nasep ngai kammal hi a, hon kichi kha din khiak se ngailou a nasepna kammal hi chih hi thei in a, i zat ding chiangin a i pilvang mahmah ta ding uh hi ahi. Huai chiangin a hiai prefix dang va kichi ei pau ah a om a. Hiai va kichi hi kammal poimoh mahmah hi ahi. A kuan khelam genna kammal hi ahi a. Kuan gelh sese le. Kuan khelam genna kammal hi ahi. Tui hon va suah in chi lehang, ken a second person kianga tui suak dingin a ka sawl a. Huai hi a second person pen kha a va kuan teitei ngai hi ahi. Bazar a va hoh ka hi chi leng, hiai kei first person a gentu pen in a bazar a ka nasep pen kha ka gen, ka kalsuan a ka genna hi a kizang hi ahi. Hiaite i gelh chiangin a amau kia a gen nei thei ahihman un a tuam din ding hi ahi. Tua i gen chu a dang hilou in a va kichi leng. Hiaite laimal dang toh i gelh chiangin a, laimal peuhmah i theih ding a hoih chu, i gelh peuhmah chiangin a, hiai i gen chiangin thumal gawmkhawm leh paih toh kisai a, amah kiang in a gen nei thei ahi. Ahihkeileh amah kiang gen nei theilou hi ahi chih hi i theihsiam mahmah poimoh hi ahi. Hiaite hong, hon, va kichi in a amau gen nei thei ahih lai un a verbal prefix dang kha ki kichi khat a om a. Hiai leng hi, hiai leng hi, hiai leng hi, hiai leng. Amaute verbal prefix kichi hi a, huai lak a ki kichi pen kha amah kia in gen neilou hi ahi. Verb mah a ding hi ahi a, etsakna din a ka va ki ding. Ka va ki ding chi dek ta mawk lehang gen neilou hi ahi. Hileh leng, nasepna kammal bang hiam, hiai san tak a i hon zat dek chiang in a gen nih khat leh khat in a nasep nei kammal hi ahihman in a ka va kisil ding. Maw. Ahihkeileh khenkhat in a kisual khat toh khat nasepna gawmkhawmna kammal hi ahihman in a hiai hi poimoh mahmah khat hi ahi. Himahleh i gelh ding chiang in a amah kia in a i hon gelh chiang in a gen neilou ahihman in a a dinpih kammal toh i gelh khawm teitei ding hi ahi. Huchih lai in a vowel kichi tunung chiang a i sin ding khat leng hi, a, e, i, o, u kichi English a te, hiaite kha toh i gelh khawm ding chiang in a, a kal a gitphei hyphen koih ding hi ahi. Ki, it, hichia gelh louh ding. Ahihkeileh, ki en, hichi khong a leng gelh louh ding. Hileh ki en, hichi bang a vowel toh i gelh khawm ding chiang a, a kal a hyphen koih ding hi ahi. Den a i gen unau Tedim Chin te'n a i hon kichi neilou un chin. Ahi a maw. Hong kichi kia zang un chin. Nou na pau diklou ahi va chi dik mawk ta leh. Amau hi tua chi mawk ding ahi maw hon chi uh hen la hileh a dia nuam tuan hetlou ding in chin. Amau huai pek a ana zat sau hi ziak in a amau a ding leh dik kha in teh. Hileh leng Paite kampau na hihna ka hileh hiaite zat dan a pilvan mahmah tuak hi ahi. Na zat chiang in leng hi, na gelh chiang in leng hi, khatvei i gen thak nawn ding a, va kichite kha, hiai hi, a dinpih kammal toh hon va hong chihte kha a dinpih kammal toh gelh khawm lou ding ahi. Bang ziak in a, amah kia in a, gen nei. Amah kia in gen nei ahih ziak in a, a dinpih kammal toh gen gelh khawm lou ding hi ahi. Himahleh hiai ki kichi pen amah kia in a gen neilou ahihman in a, a dinpih kammal toh i gelh khawm chiang in a gen hon nei pan hi ahi chih kha theih tuak hi ahi. Thumal khenkhat ong kichi, hiaite lou ah leng, ei Paite kampau, unau Tidimte kia hilou in a, ong chih zang pawl bang leng om lai hi ahi. Hiai pen a dik hia diklou chih la zaw i thei khol kei. Hiai toh hong kiton in a, first person toh i hon gelh khawmte, na hon chih bang. Etsakna ding in a non. Contract form in a gelh ta lehang. Ahi a maw, ka hon, kon, ka hong, na hong, na hong, ka hong, chihte khong, hiaite khong hi, a tuam hi tuan lou in a, i first person toh i hon gelh khawm hi ahi. Huaiziak in a hon leh hong kammal i zatna ah nasep ding pen tutmun a sep theih hia, ahihkeileh dinsa chih hi ngaihtuah kawm a gen tuak hi ahi. Diktakin zangpih ulehang namdangte'n a dik ma a zat uh ahi toh, amau leng hon zatpih ding ua, ei pau amau leng hong kisin tou in, tua hi poimoh mahmah hi ahi. Theihlouh man a zang diklou i hih leh, a theite'n theihsak i mohpuak ahi a, diklou pi a i zat det khak ding hi lauhuai mahmah hi ahi. Lai i gelh chiang in a hon hong va kammalte hi tua i gen bang in a i gelh khawm ding leh gelh khawm louh ding hi i theihsiam poimoh mahmah hi ahi. Tunung chiang in leng, en tou ding hi a, thumal gelh peuhmah chiang in a, thumal gelh in a gen nei hia, hilou chih hi theihtuak hi ahi. Khenkhatte hi i gawmkhawm khenkhat hiai bang dinpih kichi hi bang ziak a kigelh khawm hi ahia, ahihkeileh khenkhatte bang ziak a kigelh khawm lou hi ahia chih khawm leng tunung chiang a sut ding i hihman in a poimoh mahmah hi ahi. Den in a khatna hong hon zat dan kha i na sin a. Tun a o, o leh ou zat dan sin ding i hi. Hiaite hi Roman script ahi a. Bang ziak a Roman script kizang se hi hiam chih bang leng a masa in a theihna vantang ding in a sut leh poimoh kisa hi ahi. Nidang lai i pipute hun lai in a hiai laipau gelhna ding hi bangmah a nei kei ua, buh bang a hon lak chiang un a, a buhte uh bang seng ah a teuh hi a, ahihkeileh hichibang in a pyramid type in a a buh a sung ua. Kua hiam khat, inn neitu hiam hia pai in a, a khut a zan a, e, hiai tan hi e, khut ka zawn hi e, ahihkeileh lusip tan a muh leh sip zawn ahi chi in a a min a gen maimai ua. Ahi a maw, sa khat a hon man ua, sa khat a mat chiang un a suangtum khat a koih ua, sa nih a mat chiang un a suangtum nih, thum, li, nga. Hileleng sa a za a sim hon man ahih chiang un a buaihuai mahmah hi ahi. Khenkhatte'n chiang kang a koih ua, khat, nih, thum, li, nga chi in a a koih ua. Pau leh ham, ana paupau hita mahleh uh gelh dan hi theilou in a, ana buai mahmah uh hi ahi. Huai hi in a, huchih lai in a, ei Burma lam a Pu Pau Chin Hau kichi in a, laipau Pathian in a piak ahi a chih zenzen huai hi ana kinei a. Tu chiang nei kei mahleh hang leng, laipau nei minamte i hi chih hi, hiai Pau Chin Hau laipau i theih apan in a chiang mahmah a, kipahhuai mahmah suak hi ahi. Laipau thubul saulou sut zek ding in a, i theihsiamna ding in a i kisa ding a. A diak in a, nidang lai Laisiangthou Hebrew pau a kigelh tung dan in a va sut dek ta lehang, Phoenician te'n a laipau hi a mu masa ua, Hebrew toh Canaanite te bang, ahihkeileh Etruscans te bang, Hebrew, Greek, Roman te malakna in khovel a muh theih ding in a, hiai hi kithuzaktuahna literature kichi hi hong kipan hi ahi. A tomlam in a Greek, Roman in a Greek apan in a laimal, etsakna ding in a alpha, ahihkeileh beta, gamma, epsilon chih khong, delta. Hiaite lawi khong hi hon mu in a, huchi in a laipau kichi hi a hon pan ua, hiaite apan in a alphabet kichi hi hong piang hi ahi. Hiai alphabet kichi bang leng Phoenician te'n a a zat uh alpha leh beta apan in a kilakhia hi ahi. Roman number in a, a diktak in a 1, 2, 3 kichi zat dan a nei kei ua. Hiai pen khat, nih, thum chi a i simte. En a khat, tua hiai i gelhte khong nih, thum kichi bang. Rom te'n a I nei in a, I2, I3. Maw. Etsakna ding in 1000 genna ding in a M a zang ua. Hiaite hi amau paidan hi ahi. Etsakna ding, hiaite i gen sek mah bang in a, pictographic symbol hi ahi a. Hiai, hichibang in a laikung hiai khat in a khat represent henla, chiamtehna hi henla. Hichi in a kawi khat i gelh ding hi'n i pai pheisak ding a. Hichi hiam ahihkeileh hichi in a i kual ding a, a omdan in a thum dan mel i pusak ding a chi ua. Etsakna ding, Meitei pau gen ta leh, Meitei pau gelh ta leh. Hiai kha, i va sim chiang leh, ama, ani, ahum ahi a. Amau kha, hiai kha, khat a, hiai mel put a gelh lou in a, hichi in a mel hon pusak hi ahi. A B C hiam aw, A O B chauh hiam i gelh chiang in a, hiai dan hong pai a, hichi in a i paisak a. B kichi bang leng hichi in i paisak hi ahi. Alpha, beta chi a kha a paisak bang un a, tua en a Roman script te hi, hiaite dan kizang hi ahi. Morphology leh phonology a dungzui a paute leh lakkhiak dan hi poimoh ahi chih phawk in a, laipau gelh dan hi hichi dan a hong piang khia hi ahi. Ahihleh Roman script i zat dan hi, Hiai dan in a en nawn ta le. Meitei pau in a, Meiteite'n a tuna script thak a bawl thak ua. Amau in a Bengali a zang uh hi ahi. En a Roman script i zang a, tua hiai a i gelhte, A B C, A O B so kichite, huaite hi, gen chiang a leng gen dingte a hong hi ding a, huaite hi zang hi uh hi ahi. Hileh, bangchidan a, en a Roman script ana zang kha mawk i hia. I omna lah hiai mun hi a, Meiteite a kha a nai a nai toh chih bang. Bengali laimal bang va zang ta leh a dik zaw mai kei dia hia chih bang hi ngaihtuahna om hi ahi. Lamka kichi kha hichidan in i gelh a. L A M K A ahi a. Tuna Bengali laimal in gelh dek ta lehang, hiai dan hi ahi a. Lo mo son to ko a kal. Hiai a son to in kha, a kal a a kal om kei a, hiai pen kha nangpu dan in hong pai a. A nangtu khat hong hi ahihman in a, hiai pen tel lou a, L M K A chih bang a gelh hita zenzen leh, i pau khiak iak chin a kha, Lamka hilou, Lamka hoh hi di diam chih khong bang ngaihtuahna hi hon pe maimai hi ahi. Hiai pen hi tu kal zia i gen hita hen la hileh, Roman script kichi a hong kipatna hi 1893 in a, sorry, 1893 in a, Garo Hills a Tura khua a English te'n a conference khat a nei ua, Baptist Missionary Conference kichi khat a nei ua. Huai a hi pau hon sut sut chiang un a, hiai India mal suah a singtang mite leh Burma omte'n hi laipau i hon et et chiang in a neilou ahihman un, amau laipau ding i bawlsak ding. Huai laipau di kha Bengali a sangsang in leng, ei a te mah zang ni in a, Roman script zang ni in a, i hileh hoih ding hi ahi chi in a, hiai hi a hon pan uh hi ahi. Hiai thupuknate la in a, a hon pan uh a, English alphabet Roman script in leh a nei. English alphabet kha 26 pha, en leng 26 i neih pen kha, huai pen hi hon zatpih dan uh hi ahi. Huai a kha A, B, C, D chi in a, a hon zang ua. Hiai pen Z tan hon zang hita le uh. Ei pau toh kituak theilou khenkhat om hi ahi. Tua hiai i hon gen ut mahmah te loi kha, hong tel kha theilou ahihman in a. Hiai a A, O, B, zo, D, E, chia in a lam. A zoh chia F, X, N, H, E, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, Z. Ka hon lam dan in a, a diak in a khangthak lamte'n a na theisiam chiah kei ding uh ahi maithei a. Hiai hi, tua i gen gen lailai in a ka hon gen khe suak ding a, ka hon gen khe suak ding chih chu i gen zom ngal ding a. English a kha A, B kichi pen kha, na kam pen kha a pheng ding a, pum lou in a, a kigen ding a. Hileh leng hiai pen a, na kam kha pumsak ding in, A, O, B chia pai ding hi ahi. Nidang in a, hiai hi cho dan in a ging a, huai zoh chiang in a, hiai pen bang leng, G kon gelh mai di, or X kichi. Hiai dan a ging ahi a. Hiai tegel hi, 1984 in a PLS in a, a lamdan a hon kheng ua. Hiai pen cho hi nawnlou in a, cha in i gingsak ding a. Hiai pen X hi nawnlou in a, ga in a i gingsak ding chi in a, a hon kheng uh hi ahi. Huai hitaleh chu A, O, B, cha, D, E, E hilou in a, E, F, ga, N, H, I hilou in a, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U hilou in a, U, V, Z. Hiai dan a hi i accent toh kituak a kha a hon bawlsak uh hi ahi. Huchi toh kiton in a Mizoram a missionary masate, Pu F. W. Savage leh J. H. Lawrence in kha, hiai A O B cho hi Lusei pau a a hon bawlsak ua, huchiin alphabet nei i hong suak a, amaute a en zom tou zel in a, huchiin a pai tou hi i hi a. Ahihleh Roman script 26 i hon zatte tuni tan in a hiai bang kizang hi ahi. Hiai alphabet 26 te hi mun nih a kikhen a. Khat kha consonant ahi a. Hiai pen ei pau a laimungte kichi ahi. Nihna ah vowels. Ei pau in a lai awte. Consonant kha i gen nai kei ding a, hilele hiai a vowel, consonant kichi kha A pan Z, hiai lam zaw gen lou in koih ni. Hiai pen kha A, O, E, I, O, O, U, U. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih. Vowel kichi lai awte. Tunung chiang in a lai aw hiam, ahihkeileh laimung i chi hiam a i gen chiang in a hiai pen consonant hiam, vowel hiam chihna hi ding hi ahi. Hiaite hi a poimoh mahmah khat hi ahi. Hebrew hiam, ahihkeileh Phoenician te'n a vowel omlou a lai a gelh lai un a ei pau in a hiai hi, hiaite hi a lou theilou. Bazar kai sum neilou a kuan toh kibang ding i hihman in a poimoh mahmah hi ahi. Huchiin a, den lam a i gen pen, Facebook hiam aw, WhatsApp hiam a, maw chihna ding mun a MW khong va zang hang a, maw hong hi mai a, huaite hi pau chinglou hi ahi chia kha i na gen pen hi. A poimohna hiai a lian mahmah hi ahi. Huaiziakin a hiai pen poimoh i sak, i zatna ding leh i gelhna ding mun ah hi a poimohna hong lian hi ahi. Khatna ah hiai vowel hi chi thum in a kikhen thei a. Monophthong. Hiaite lak khat peuh khat, mun khat a, laimal khat i hon zat pen kha monophthong kichi ahi a, mono kichi khat chihna hi ahi. Nihna diphthong a kichi nawn a, hiai pen laimal kibang lou. Etsakna dingin a E, A toh E, L E I chia, tua naupangte'n a hon gelh uh L A E kichi pen. Hiai nihte gel zat khawm tua pen hi ahi. Hiai pen kha lei hiam a, lei kichi hiam, hiaite hi ahi. Ahihkeileh a thumna ah triphthong. Hiai pen laimal a tuamtuam chi thum, a kibang lou chi thum. Etsakna dingin a U, A, I chih bang hitaleh. Luai, L U A I, luai chihte, hiaite zatna. Hiai bang hi ahihmanin a, hiai hi vowel zatna hi poimoh mahmah hi suak hi ahi. Tua i gen nop pen hi, hiai O, O leh O U zat dan. Hiai toh kisai hi tuna i sen di. Minam a tuam dungzui in a i pau a tuam a, i laigelh dan a tuam chiat hi, chih hi i chiangsa hi ahi. Tuni a i gen nop pen chu hiai a nihna hi ahi. Pau i gen khiak chiang a i gen dan. Etsakna dingin a, English va gen ta lehang. British English om a, ahihkeileh American English om a, Australian English om a, ahihkeileh India English om a, Manipuri English om a, Paite English om a, Mizo English om a, ahiam aw, Gangte English om a, huchi dan deuh in a, i pau hi a kibang chiatchiat ahih lai in leng, mi pau i va zat chiang in a, i loh, i accent pen kha tuam hi ahi. Huai pen kha, koi hiam a, etsakna khat gen ta leh. Khua khat a, sappau a mi nih kihou ding, English zang tuak a mi nih kihou ding hita leh leng, khat in translator khat a tonpih poimoh a, khat in leng khat a tonpih poimoh hi ahi. English in a, hiai a, English a zang a kihou ding hita mahleh uh leng, hiai a translator khat in kha, hiai theihsiamna dingin a khat a zang ding a, hiai leng hiai theihsiamna dingin a khat a zang ding chih hi a lou theilou pau siamlouh hi ziakin a poimoh hi ahi. Hiai hi khovel pumpi in a poimoh ngai ahih tak manin a chi in Indian Phonetic Alphabet tungtawn in a Received Pronunciation kichi, RP i chih gige, Received Pronunciation kichi, hiai hi a hon phuan khia uh hi ahi. Huai toh kiton in a, nidang lai in a, hiai hi a tuamtuam in a a gelh sek hita mahleh uh, tu chiang in a Received Pronunciation dungzui in a, hiai pen gelh dan hong tuam ta a. Hon nih in a, khovel pumpi a hon nih in a, hiai toh kisai hi, a diak in a hiaite gelh toh kisai, O leh OU kikal hi seh nih in a hong kikhen ta hi ahi. O, nidang lai a i zat O kammal, dena ka gen zual dek. IPA, International Phonetic Alphabet in kha Received Pronunciation a neih dungzui a, a gen uh nidang lai a O tom gin kichi pen, hiai pen O dan a ging nawnlou in, ka lam dan in a, O dan a ging nawnlou in a, hiai dan a, sorry, hiai i gen dan a ging lou in a, O tom gin dan in a ging ding a, hiai ding in a, O leh vowel nih gawm khawm in a, O leh U i zang ding a, O i sak ding. Huaiziakin a hiai pen kha O ahi ding a, hiai pen O ahi ta ding chi in a, Received Pronunciation dungzui in a International Phonetic Alphabet te'n kha hiai bang hon bawl uh hi ahi. Huchi hitaleh, hiai a a poimoh mahmah khat ah chu, minamte'n a zat pen uh a dik kei i va chihsak hilou hi ahi. Hileleng tuni tan in a O mun a O zat a zangte, huaite hi America te bang ahi ua, huai zoh chiang in a, ka gen i theihsiamna ding in a, lou chi in a amau a zang ua. Hileleng pawl dang khenkhat te'n hichibang hon zang ding uh hi ahi. Hiai bangbang a zangte, etsakna khat in a color. Hiai a COLOUR. Hiai zang pawl, hiai zang pawl nih ka genna hi ahi. Huchi hitaleh, O tom gin zangte'n kha America hi ua, ei lam a Mizo te hi ua, ahihkeileh unau Hmar te hi ua, ahihkeileh Gangte in leh a zang a, Vaiphei in leh a zang a bang a, hiai teng hi i theihkhelh kei leh huai teng hi ahi. Hileleng huchi lak a O U, O kichi zangte hi British ahi a, huai zoh chiang in a Hindi in a zang a, huai zoh chiang Manipuri in a zang a, Paite in a zang a, Kuki in a zang a, hiai lak a Tedim Chin in a zang a, hiai a hi Simte in a zang a, Zo ei loi lak a hiai teng bang in zang hi ahi. Hiai hi i kibatlouhna hong chiang ta hiai hi chihna hi ve. I theisiam di maw. Huchi hitaleh, hiai kha O lou. O hi nawnlou in a, amau zat dan in a O hi a. Hiai pen kha, O ding pen kha, en hiai zang ta in, O U zang a. O leh U gawmkhawm O dan a kizang ta hi ahi. Hiai pen hi i theihsiam mahmah poimoh hi ahi. Bangziak a hiai pen kha, Paite te'n leng hiai pen zang i hiam i chih leh, khanglam a i unau, Tedim Chin lam a i unaute'n a hon zoppih lou in a om ta mahleh uh leng, amau toh Moreh a 1984 in a thupukna khat ana la ua. Hiai a hi khovel pumpi in a hiai pen O chi nawnlou a, O tom gin ding a hon zat tak nung, O ding hiai pen zang ding i hih tak man in a, thu khat luang in a hiai Moreh Resolution chi in a thupuan i bawl ding chi in a, vowel O tulai a O leh O U kikal a ginsak ding chih hon nei in a, hiai hi thupukna hon bawl uh hi ahi. Huchi ahih nung hiai hi O pen kha hiai ahi ding a, O pen hiai hi ding ahi chih hi amau geldan hi ahi. Huai nungsang, Paite in a hiai bang a zui a, tuni tan in a, unau Tedim Chin ten hi zui chiah lou bang a theih hi ahi. Paite Literature Society hi ka gen gen kha a, hiai hi Paite te lak a pau toh kisai a makaipi pen a i neih committee khat min hi ahi a. Amah PLS chihna a min in a thei a. Huai PLS kichi pen chu English in a Paite Literature Society. Hiai dan hi ahi a. Ei pau in gelh leh leng hong kibang sim mahmah a, Paite Laipau Saipawl chihna a gen theih gige a. Huai chu PLS hi ahi. 1945 in a Paite Literature Fund chihna a kigen kha a. 53 kum in a Paite Literature Committee chihna a min hon kheng ua. Paite Literature Committee kha kum khat vel a din nung in a Paite Literature Society chihna 1954 May ni 10 in a a hon phuan ua, tuni tan in a i zang a. Hiai hi khatveivei laipau toh kisai a, ei Paite minam lak a, pawl tuamtuam ngaihdan kibat louh ziak in a kikhenna khenkhen om in a, pawl khenkhatte bang phuan in om sek mahleh, huaite hi sau pai lou in a, PLS mah in a, laibute bawl in, naupangte sintungbute bang bawl in, tuna i gen kim zou kei ta mahleh hang leng, 1904, David E. Jones toh, Reverend David E. Jones toh, Pu Vialphung in a, hiai hi Paite Primer kichi. 1904 pek a ana gelhte khong uh i theih hi ahi. Huchibang dungzui in a Pu Nengzachin te, ahihkeileh kuakuate hiam in a, Paite sintungbu kichi kha bawl in a, sintungbu kha kuapeuhmah in i sin hi ahi. Hileh leng, i kim i kiang a, ei sang a, a nam ana halh zaw unau Mizote hi Christian na suak masa leng ahi ua, amaute apan in a laipau kichi hi i va zop ahih ziakin kha, hiai hi tuni tan in a O kichi pen, O gin a gingsak pawl hi i om lailai hi ahi. Christian a hong suah tung un a, en a Laisiangthou chih tak lou, laibu gelh theih a kinei lou, amau la bang kisa in, amau thute bang a kha thu gen mai un, huchia kha pai toutou in a, literature a hi, amau hi a hon a nawm valh sim dan uh hi ahi. Hita mahleh, i makaite, Pu Nengzachin te, kuakuate hiam den a i gen takte, Pu Tiankham te bang in leng, 1948 bang in, Paite English Manipuri word chih bang hi dictionary kichi khong ana bawl ua. Huaite khong pansan in a i pai tou zel a. Huchi in a, kei tanpha in a ka neu lai in a, sintungbu ana sin kha in, Pa Ma A Za, Sa A Da Ta chihte khong, ahihkeileh Goh Toh Moh chihte khong, ahihkeileh amau la bang a kiphuak a, lehkhabu panchik khat ahi a, huai hi, huai a tawpna pek a hi la khat a kigelh a. Ka sa, ka gen khin ua, ka gen khit chiang a phuaktu a kichi a, theihlouh a kichi chiang in a, a phuaktu theihlouh a kichi a. Huai laibu bawltu hi Pu Zamkhothang ahi a, a phuaktu theihlouh Zamkhothang chi in a, a kigen nainai sek hi, chih hi ka lungsim hong suak thak hi ahi. I gen bang in a Indo-Burman, Indo-Tibeto-Burman suak himhim i loh khiak tungtawn a gen a tuamtuam nei i hih man in a, puahphat toutou ngai mah hi ahi, chih hi a chiang mahmah. PLS in a ma la in, tuni tanpha in a den a, thubul a i hon gen, class niam chik apan in a hong pai tou in a, graduate level a kha subject tawi thei ding tuabang kinei hi ahi. Huai ahih man in a, naupangte'n lehkha sin ua, huai policy zang a lehkha i hon sinsak chiang in a, hiai pen bangchibang a lam uh hi ahia. Lehkha mah in a heutupa Dr. H. Kamkhenthang in a gelh, Pau leh Lai gelh dan kichite khong, ahihkeileh Paite grammar kichi, heutupa Doctor Tualchin Neihsial in a gelhte khong bang en leuchin la, class 9 leh 10 a subject te ah hi a chiang mahmah ding a, huaite ah hi hiai bang kikhen detdet hi ahi. Huaiziakin naupangte'n lehkha a sim uh hichibang a a hon gelh chiang ua, ei a sim kha lou hiam, ahihkeileh a ngaihsak lou pi a, i ut bangbang i hon gelhte'n a naupangte hi buaisak mahmah hi ahi chih hi theihhuai mahmah hi ahi. Den a i gen bangin a, aw zang unau, America te bang, ahihkeileh Mizo, Hmar, ahihkeileh unau, Vaiphei te chihte khong, huaite khong bang in a aw zang ua, en a British in zang a, Paite in zang a, Kuki in zang a, Hindi in zang a, Manipuri in zang a, ahi hiam Simte, Zo leh a dangdangte'n zang i hih lai in a, hiai hi theihsiam huai mahmah khat om chu, amau a ding a dik a sak lai un a, ei a dingin leng dik i sa ahi. Himahleh nang hi Paite na hi a, Paite in a hiai na zat ahihleh, Paite te zat dan hi ahi. Paite na hi, hi lailai a hi, midangte'n i zat lou, midangte'n a zat i va zatpih hi a diklou khat suak hi ahi. Paite writing system in a hiai bang in a khen hi ahi. Tua i gen chu, aw zatna ding toh kisai in a i theih ding a un. Ahihkeileh a niam, a sau gen dingin a aw kizang hi ahi. Hiai teng hi i zatna hi ahi a, a un dingin bang, a niam dingin bang, a sau gen dingin bang kizang hi ahi. Nihna ah, tom gen leh lai gen ding leh tom gen dingin a hiai bang kizang hi ahi. Huai zoh chiangin a thumna ah aw u kichi, o kichi pen kha, a tom leh sau gen dingin a kizang hi ahi. Hiai pen kha, Paite Literature Society in a Paite writing system ding a a zat hi ahi. Huchiin a hiai kha hon ngaihtuah inla, kammal khat ka hon pe ding a, tosawn kichi khat gelh dek ta lehang. Hiai pen ding maw, ahihkeileh hiai pen ding maw, ahihkeileh koi pen dik i sa a leh. English in ka hon gen ding a, TAWSON, TAWSAWN, TOSOAWN. Tosawn. Hiai hi tua Paite te'n a gelh dan ding tak hileh chu, hiai a dik kei dia, tosawn. Tosawn hong hi zel ding a. Tosawn, tosawn hileleng, hiai hi dik penpen dingin a tosawn hi dan hi ahi. Hiai hi i gelh dan nei taka hichibang i gen hi ahi. Huaiziakin a hiai i gelh dante pilvang takin a i en tou ding a, bang pen zang a dik ding hi hiam chih hi poimoh mahmah hi ahi. Hiai aw pen kha o dan a neite a dingin a, a va sim chiang un a, hiai pen TOH bang kha toh dan a gelh kha, sim khak hi baihlam ahi. MOH bang moh chih dan a sim khak baihlam ahi chih ziakin a, hiai mun a dingin a, ahihkeileh hiai mun a dingin a, AW i chih kha aw pen, den a i gen aw tom gin pen kha, sorry, aw niam gin pen, a sau gin pen kha hon zang kha uh hi ahi. Himahleh hiai pen i theih ding a hoih chu o dan a ging nawnlou ahi chih hi i theih tuak hi ahi. O dan a ging lou ahihmanin a, o sik a ding hiai zangte i hih tak nung, kuamah in a hiai pen toh dan a sim nawnlou peuhmah ding ahi. Huaiziakin a touh chia i gelh ding pen kha hiai dan hi ahi. Huai ahih ziakin a hiai pen kuamah in a TOH kichi pen kha touh dan a sim nawnlou ding ahih ziakin kha, bangchi zong tengin a hiai pen toh, moh chi'n gelh dek ta lehang, H kichi pen i gawl hawm a glottal kichi om, huai glottal stop kichi ahih manin a, H kha hong tawp geih ahih manin a, hiai maban sawn thei nawnlou ahih manin a, TOH, TOH toh, toh kichi ahi, kizang hi ahi. Huaiziakin a, hichibang Paite kampau in a, lou kichihna ding mun a hiai bang zang a, tou kichihna ding mun a hiai bang zang te i hih nung, hiai bang i gelh chiangin a, sorry, toh i gelh chiangin a hiai bang a gelh ding, loh kichi bang hichibang a gelh ding, moh kichi bang, MO, a tawp gin gelh ding a, huai zat ding hi ahi. Huaiziakin a hiai hi a dik penpen hilou ding ahi chih hi PLS policy hi dan hi ahi. Khenkhat in a O, OU zang ngal a, tua dena i gen moh kichite, toh kichite, hon zat teitei chiang un, amau leh amau kha kikalh suak ahih man un ahi, pilvan huai mahmah hi ahi. Suanlampi pen uh bel min sip hial kha inte a chih man uh ahi a, huaiziakin a hiai hi, O kiza, hiai di, O ding a hiai kizang a, O ding a hiai kizang a, O ding a khat, a O pen a O kizang ahih tak manin a, hiai pen O, O, O. O, O, O. A lam didan tuam chiat nei ta ahih ziakin hi. Hiai lam a va buai tou nawn nawn lou in a, i gelh chiangin kha toh kichi bang, moh kichi bang, loh kichi bang in a gelh leh hi a dik pen hi ding hi ahi. Tedim Laipau ah en dek ta lehang. A zou zou hi chi'n a amau a gelh ua. Hiai hi amau a ding in a dik hi kha ding ahi. Bang ziakin a amau i O ding a hiai nei lailai te ahi ua. En a hiai kinei ta hi ahi. American te'n a leng hiai bang nei lai uh hi ahi. British in hiai nei hi ahi. Etsakna din ei lak a unau Kuki te'n leng hiai nei ahi. Unau Paite in a nei a, Simte in a nei a, Zo in a nei a, Hindi in a nei a, Manipuri in leng nei hi ahi. Meitei te'n hiai bang zang uh hi ahi. Ahihleh midang te'n hiai a a gelh uh diklou ahi va chihpih thei khang. Amau gelh dan dan hi ahi. Unau Tedim te'n a hiai bang a zat chiang un a amau a din dik hi kha ding hi ahi. Himahleh nang Paite minam na hi a, Paite pau a hiai bang na zat a, O U na zat ahihleh chu, a zou zou hi chih na gelh chiangin a, hichi'n na gelh ding hi ahi. Hiai hi na gelh dan ding poimoh mahmah hi ahi. Hiai hi i pau ahih toh kitungzui in a, hiai i gelh dan leng hong tuam ding hi ahi. Huaiziakin a, dena ka chih bangin a, unau Tedim Chin toh i Paite hi mi khat sa khat hita mahlehang i pau a tuam ziakin a, hiai pen hi hong tuam zekzek ahih manin a, Tedim pau kam a na hon gelh chiangin a, hiai bang na zang thei ahi maithei. Hileleng tua genna pen chu Paite pau na hih chiangin a, Paite kampau, Paite kammal a, Paite laipau a na gelh chiang hi bang zat ding hi ahi. Paite pau lai gelh na hihleh, Paite pau in gelh inla, Tedim pau a gelh na hihleh, Tedim pau in gelh inla. Huai hi Tedim laimal zat theih. Paite pau a na gelh chia Paite laimal zat theih tua bang hi ahi. British leh American a kibatlouhna tua dena i hon gen bang hi ahi. British in a, favor kichi kha hichibang O U a zat lai in a, American in a favor hiai hi zang hi ahi. Maw, a chan denin Savior hiai hi hondampa, ahihkeileh Savior hi veve thou hi ahi. American in a hiai bang zang hi a, hiaite zang. British in a hiaite O U zang. Tua mah bang a, seh nih hong kisuah in khovel pumpi ah tua bangte hi ahi. Huaiziakin a British a na gelh ahihleh British laipau zang inla, America a na gelh leh America laipau zang lechin. Tua mah bangin a Paite minam na hi a, Paite pau na hihleh tuate hi poimoh mahmah hi ahi chih hi tuni'n a Hiai teng hi saulou i gen khawm hi ahi a. Tunung chiang in a thumal gelh khawm, tuam gelh ding, bangchibangte gawm khawm a, bangchibangte gelh khen ding ahia chih hi hun lemtang i neih bang in a kimu nawn ding, i omna mun chiat ah om nuam. Tuni a a bul patna dan a i na muh tak uh, heutupa N Thangzamang a kipan a Paite laipau sinsakna i na muh theih uh hiai teng ahi a. Tuni in a bul kipan mahleh hiai bang program hi maban ah kisawm tou zel ding ahi a. Entute'n leng hiai bang a den a a bul a i gen tak mah bang in a kup nop hiam, gen nop hiam na neih uleh chiklai peuh a hon kum thei gige na hi uh chih kon gen a, den a a hun a, a lai lak a number hong kipia, mobile number 9862830178. Chiklai peuh a hiai number a hon thuzak thei, WhatsApp leh SMS a hon thuzak thei gige na hi uh chih kon gen dia, huai ban ah tribe tuamtuam tengkhawmte'n leng i laipau sinsakna toh kisai lunglutna i neih leh chiklai peuh a hiai mun ah program hong zat theih gige ahi chih leng kon zasak sawnsawn ahi, ka kipak e.